Hello everyone, মই শুভাংকৰ দে আৰু এইটো ভিডিঅ'ত মই ৰিচাৰ্চৰ বেচিক ইনফৰমেশ্যনছখিনি শ্বেয়াৰ কৰিম। So without much delay, let's start. Before going to the social research, firstly we need to know about the definition of research. So what does research mean? Research is an attempt to know new things, facts, informations, etc. in a scientific manner. আৰু ৰিচাৰ্চৰ মেইন পাৰ্পাজে হৈছে টু একুৱায়াৰ নলেজ এণ্ড ষ্টাব্লিছ থিয়ৰিজ অন দ্য বিলিভেবল ফেক্টছ। ইন শ্বৰ্ট, social research is the systematized effort to gain new knowledge. The term research consists of two words, that is re, which means again, আমি বাৰ কৰিম, and search, meaning to study. ৰিগৰিয়াছলি আমাৰ ষ্টাডি কৰিব লাগিব সেই ফেক্টটোৰ ওপৰত, সেই ইনফৰমেশ্যনটোৰ ওপৰত যোনটো আমি গেডাৰ কৰিলোঁ। নাও কামিং বেক টু দি টপিক, দেট ইজ social research. Social research refers to the structural observation of social behavior. In simple যদি মই ক'বলৈ যাওঁ, social research seeks to find explanation to unexplained social phenomena, to clarify the doubtful and correct the misconceived fact of social life. So, social research is systematic as well as scientific. আৰু এটা কথা মই ইয়াতে ক'ব বিচাৰিছোঁ, যিহেতু মই অলৰেডি নেচাৰ কেৰেক্টাৰিষ্টিক্স বুলেট পইণ্টত অলৰেডি স্ক্ৰীণত শ্ব' কৰিলোঁ, চ' মই এইখিনি আৰু এক্সপ্লেইন নকৰোঁ। ইয়াৰ বাহিৰে মই এইমছ অবজেক্টিভছখিনি ক'বলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ, চ' তোমালোকে নোট ডাউন কৰিব পাৰা। So the first and foremost aim or objective of social research is that social research tries to understand human behavior. Moreover, social research interaction with the social institution or logotu kore. Aru, the primary aim of social research is to understand social life. Social life of bujibole chesta kore social research. Thirdly, the purpose of social research is to try to improve our tools of analysis against the complex human behavior as well as institutions. আৰু ইয়াতেই মই ৰিচাৰ্চ মেথডছ ডেট ৱেৰ ইউজড ইন ছ'চিয়লজি চাৰিটামান বুলেট পইণ্টত মই কৈ দিছোঁ। ফাৰ্ষ্টলি হয় অবজাৰ্ভেশ্যন, ছেকেণ্ডলি কুৱেশ্যনাৰ ইণ্টাৰভিউ, ফ'ৰ্থলি দ্য ছ'চিয়েল ছাৰ্ভে মেথড। আই হোপ এইখিনি তোমালোকে জানিবা, পাৰিবা লিখিবলৈ। যদি লাগে তোমালোকৰ কিবা ডাউট হয়, চ' তোমালোকে আমাৰ কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাবা, আমি ইয়াৰ কাৰণে ব্ৰিফ এটা ভিডিঅ' লৈ আৰু এটা পইণ্ট তোমালোকে এড কৰিব পাৰা, ছ'চিয়েল ৰিচাৰ্চ অলছ' কণ্ট্ৰলছ অ'ভাৰ ছ'চিয়েল বিহেভিয়াৰ, মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্ট। এতিয়া মই ছ'চিয়েল ৰিচাৰ্চৰ চাইণ্টিফিক কেৰেক্টাৰখিনি অকণমানকৈ কৈ দিছোঁ। ফাৰ্ষ্টটো হয় ভেৰিফায়েবিলিটি, আৰু মই ইন চিম্পলকৈ যদি ভেৰিফায়েবিলিটি ক'ব যাওঁ, ভেৰিফায়েবিলিটি ইজ দ্য ফিনমিনা ডেট ফেনমিনা মাষ্ট বি কেপেবল অফ বিং অবজাৰ্ভড এজ ৱেল এজ মেজাৰ্ড। আমি মানে অবজাৰ্ভ কৰিবও পাৰিব লাগিব, মেজাৰ্ড কৰিবও পাৰিব লাগিব, ডেট অলছ' ইন এ চাইণ্টিফিক মেনাৰ। নেক্সট ইজ জেনেৰেলিটি. As we all know, scientific laws are universal in their application. Complete universality is only a myth and is rarely achieved in social science. But the scenario is completely different in physical science. For instance, universality has been possible due to homogeneity of basic qualities, which is very hard to find in case of social phenomena. Next one is predictability. Predictability plays a great role in social research, right? Prediction with sufficient accuracy is very much important in social research. Predictability is based on two factors, that is fixity of relationship between cause and effect. Another one is the stability of causative factors themselves. Next one is objectivity. In simple, when a phenomena is observed in its true form without being affected by observer's own view, it may be termed as objective observation. Objective is essential for verification. And the last one is systematization. As we all know, the scientific conclusions are not only true, but also they are born of systematic mode of investigation. Systematization refers to the attempting to find all the relevant data or collecting data either in systematic way or in organized form. Next is types of research. I think it will not be possible for us to explain all the things in one video, so we are thinking of to
explain the types of research in the separate video only if you give a good number of response in this video. আৰু মই যিমান পাৰিলোঁ ৰিচাৰ্চ ৰিলেটেড টপিকছখিনি এইটো ভিডিঅ'ত কভাৰ আপ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিলোঁ, বাট এজ ইউ অল ন' ৰিচাৰ্চ এনেকুৱা এটা বস্তু হয় য'ত আমি কেতিয়াও হেক কৰিব নোৱাৰি, বহুত পঢ়িব আছে। চ' ৰিচাৰ্চৰ আৰু টপিকছ আছে, এইখিনি আমি লাহে লাহে ৰিলিজ কৰিম। আমাৰ বিজি শ্বিডিউলৰ কাৰণে এইটো ভিডিঅ'ত মই দিব পৰা নাই। চ' আপোনালোকে যদি আমাক এইটো ভিডিঅ'ত ভাল ৰেছপঞ্চ দিয়ে তেতিয়া আমি নেক্সট ভিডিঅ'জখিনি দিবলৈ আৰু উৎসাহিত হ'ম। চ' কাইণ্ডলি আপোনালোকে আপোনাৰ লাভ ছাপোৰ্ট কৰিব আৰু লাইক শ্বেয়াৰ কমেণ্ট কৰিবলৈ নাপাহৰিব, এণ্ড মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্টলি ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব। থেংক ইউ। আৰু আমাৰ প্ৰিভিয়াছ ভিডিঅ'ৰ MCQছখিনি আনচাৰ আছিলে। ফাৰ্ষ্টটো আছিল ছ'চিয়লজি, নেক্সট ওৱান ইজ অলছ' ছ'চিয়লজি। চ' কিপ ছাপোৰ্টিং, কিপ লাভিং, বাই বাই।